Hutt Dir wéinst eppes ze laachen an kënnt Dir d'Spill selwer Iech kafe goen oder was auch oder och och online eroflueden. Mëttlerweil ass jo méi Download Leit. Ech sinn och e bëssen oldschool, ech ginn ëmmer d'Spiller nach digital sichen. Wat ass elo? Okay. Okay, dat hu mir iech si krut. Et weess kee wee. Okay, dat ass wahrscheinlech d'Übung gewiescht fir den éischten Deel. Dann ass meng Fro. Ja, ech kann déi Säit erof, mengen ech, ne? Da kann ech so riwer goen. An ich kann in die nächste Etappe Level goen. So, dat klappt irgendsweis. Ähm, sinn am wéi fir do hätt ech méi zum Schluss gemaach. Also ech hat lo méi Schwierigkeiten, weil et huet wahrscheinlich domadder ze dinn, dass lo hei. Ah. Okay, Tisch. Dat war lo d'Aufgab, okay. Ich hoffe mal, dass das d'Aufgab war. Dann hei. Waarde bis dat Chigwis so emol einfach am Gag. Oder wéi gemeet hunn. So, ech kann mal nach e bëssen hei. Äh Also da hätt ech mer scho bal en Doud am Säch mat egal dee sich gouf ënner de Scheiger fir ënner deen ze sprangen. Ja, dat war lo blöd, mer waren de Kallen net siche gaang, muss man einfach mal. Äh, mee ënner de Scheiger iwwer de ënner de Scheiger ze sprangen, dat war kleng allze gutt Idee. An ech probéieren d'Spill awer jetzt perfekt hinzekréien, am Sënn déi 3 4 Kaddoen pro Level awer ëmmer fir sichen ze goen. Si vläit bëssen do erëm fanatesch, ech weess et net, mee mir maachen et trotzdem. Deet mer leed dofir. Äh, ja, sou, hei hu mer dann, äh, kënne mer eng kleng Éiereronn dréien, dann nennen ech emol einfach, dass hie an der Schoul, ech hat, hat ech, jo, doubléiert. Et gëtt schonn iwwer 10 Joer elo hier, wou ech, wann ech mer scho sou Froe stellen, mierken ech, den Alter ass näischt Schéines. Ech mengen, ech hat, awer ech hat d'Uni just e Semester dru gehaangen, esou war déi Geschicht. Esou war mäi, mäi Liewen. An wat ech domat am Fong wëll soen, esou schlëmm ass et heiansdo jo net ze, ze redoubléieren oder sou. Dat soll och awer net heeschen, datt Är, Är Gaming-Zeen sollt ze, ze krass man. An gitt léieren, gitt an d'Schoul, kuckt net meng Videoen hei, maacht Är Examen, whatever, oder Är Prüfungen, heescht dat jo nach méi hautzedaags. Soss sidd der wéi ech an Dir sidd hei op Twitch oder op Youtube am gaang Blödsinn ze schwätzen. Sou. Dat war d'Wort zum Sonntag wuertwiertlech. Mir hunn de Level dann hei erëm den éischten Deel gepackt. Also dat ass ëmmer e bëssen, ech hunn ëmmer esou d'Gefill, déi Dier ass zum Schluss schonn de Finishing, mee dass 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 den Ufank vum Béise, soen ech mol einfach esou. Sou, komme mer do erof. Bin ich nur komplett. Okay. Ech schmeiße bëssen hin. Maacht da sou, dat huet bëssen méi professionell ausgesinn. War zwar net geplangt. Mee egal. So. Wir gehen einmal als Kollege d'éischt futti man. Hätt ech, hätt ech lo kënne mam Hummer do komm ginn, ech weess net. So, mir hunn deen nach krut. Okay, so wir sollen dat dann net maachen, ëm Gottes Wëllen. Dat ass meng Fro. Muss ech, okay, ech muss just den Deel nei maachen. Mir léieren d'Spill nei kennen. Der kritt Entertainment, so, wat war net so geplangt, ech ginn et zou. Hien ass wéinst eppes, wat ass hei déi Zeen? Kee weess et, ass einfach do fir schéin ze maachen. Wahrscheinlech fir nach eng Dreckskëscht sech sichen ze goen. Dat war mal och schon gef Ich weiß nicht, okay, kein Zweck. Dat wollt dat man och dann ongewollt. Äh, an ich kann och net stierwen, wann ich okay, ich kann eso nach siche goen, och net schlecht. Mir maachen de Level awer fäerdeg. Et huet kee Sinn. Also ech si bësse liewensmidd, wéi et ausgesäit. Ah Gottes Wëllen, a mir si richteg an der éischter Welt. Wat fir e Projet hunn ech hei ugefaangen? Mee dat gëtt en Entertainment fir iech. Also ech, ech hat du gesot, ech brauch eng, ënnert enger hallwer Stonn. Nei Zil, mir probéieren ënnert enger Stonn pro, pro Welt ze bleiwen. Groussen Entertainment hei um TL Twitch, also op mengem Twitch respektiv spéiderhin um Youtube Channel. Mir hunn hei och nach net Secrets mengen ech do gemeet, respektiv e Boss Level muss mer och gläich maachen. Sou, eng Welt schéngt ëmmer 6 Levelen ze hunn, eng Bonus Session an dann wahrscheinlech e Boss Level. Ech hunn ëmmer dat mat Iech géint den Donkey Kong muss spillen an ech hoffen ëmmer an enger Stonn ze bleiwen, soss muss ech vläit mir iwwerleeën awer zwee Parts pro, okay, rof a. Okay, sou ass déi Zeen. Haben wir dat och geléiert. Wat ist hei? Wat ass hei so Schönes? Okay. Okay, dann also mir léieren awer nach jumpen am éischten Deel, dat ass gutt, dat ass wichteg, dat ass richteg. Wichtig gutt, richtig huet de Savage awer gesot, dat si genau 3 Shoutouts un hien. So, den, den d'Steng sinn och präsent anscheinend, Steenaspeller ass ënnerwee. So, wéi muss ech da lo driwwer sprangen kënnen mer och anscheinend. An hei muss ech da lo Am Handstand äh, sinn ech geschützt, okay. Da gucken mal, ob dat dann noch stimmt. Okay, cool. Wir kriegen zwar wieder den Kapp mit, das ist alles okay. Da gehen wir einmal äh, de Problem vläicht léisen, da misste mer esou eriwwerkommen an an nächst Level. Also dat ass scho cool mat Handstand a Compagnie a Kuka geet e bëssen do. Ech hätt d'Jumpe vläicht bëssen éischter eragebaut. Also ech probéieren och e bëssen op mam Spill meng Flashbacks esou hei dann erëm. So, dat dat maacht et vläicht net no, well dir gitt wahrscheinlech am Real Life, also op der Charakter zum Beispill, gitt der do net maachen. Ech mengen d'Chancen si méi grouss. Rückwärtssalto, oh, okay. Um Gottes Willen, dat gëtt elo ganz witzeg. Okay, gutt, dat erausfonnt ze hunn. Okay, mir hunn Teebrot. Ob se geplangt war, weess ech net. So. Mussen doch zählen. Ja. War elo bis de Scheider erëm seng Tour gemeet huet. Respektiv ech probéieren. So, dat doten. Just ver Um Gottes Willen. Also, okay, ech kréien Iech se hin, frot net wéi, et klappt awer just wann eng Kéier. Okay, so kann och e Shy Guy ëmbréngen. Ist noch die richtige Richtung. Okay, so geht net. Muss e bëssen üben. Alles, alles huet säin Ufank. Also dir mierkt, den huet puer Problemer mat sengem Liewen. E kann eis net riets a lénks anscheinend entscheeden, wéi dat déi Kombo ass. Ech muss sou. Okay, so, also lo lernt man am Fall versammeln. Wie war dat dann? Ich soll wie d'éischt. So, so und dann noch an. Okay, probieren wir. Okay. Okay, wann een mol Tutorial bis richtig lesen, Kolleg. Okay, dat heescht. Okay, wir sind ganz op. Mir leider hat man wahrscheinlich verkacken. Okay, geht och. Bon, mir wäerten dat do erëm net hikréien. Um Gottes Willen, déi Passage ass zwar och sauer. Muss ech si mäi Gehir do austricksen? Voilà, mir stierwe well mer d'Zäit ofgelaf. Mee bon, en Tutorial denges ass gutt. Hätt mer awer vläit Classes sollen auswielen, ech weess et net. Esou, dat hu mer och an dem Workshop awer vergiess. Mee bon, dir gesitt haut bëssen e Sneak Peek, wéi dat an Zukunft och hei lafe wäert. Dat hu mer och schonn vergiess, also ass wéi wéi ech ëmmer Smash spillen, einfach random. So, war zwar knapp, et ass gaangen. Mal kucke bëssen, dat do nach méi zu üben an Zukunft. Ich muss lo Bin ze blöd hei uewen net ze maachen. Esou, esou. Okay. Ich mach lo so. Um Gottes Willen. Also ich sinn ze blöd, den do Jump hinzekréien. Mein Gehirn no esou vill Joer mol nei programméieren och net scho. Getascht. Wie soll denn dat dann als, als kleng Kand direkt packen? Dat verstehe ich grad net. Mee bon, Dir mierkt, en huet Jump and Runs. Oh, um Gottes Willen, ech hu keng Ahnung, wéi ech dat do soll, dee, dee Sprong do soll hikréien. Gutt, datt mer nach 10 Liewen hunn, sonst muss, ja, seet man, um Gottes Willen. Eieiei, also pro Part eng Welt. Kucke mer, ob mer nach 10 Stonne besche bleiwen. Mee bon, huet erwéinst eppes ze laachen, e bëssen entertainen an ech e bëssen hei zu Sonndes mer meng Nerven ze ze challengen, wéi seet ee sou schéin. Ech weess just, an Zukunft wäerten dat do och méi oft kommen. So Passage wéi ech elo grad hunn. So. Ech sinn ze blöd. Do, also, meng Logik klappt einfach do net. Hier hannen lénks déi lo ëmzeswitchen, dat ass mäi Struggle, deen ech grad hunn. Also mierkt der wéi Gehir falsch programméiert ass anscheinend. Well ech just eng Richtung Well de Problem ass einfach du hues ënnen dräimol Ech ginn dat packen ze gesinn, ech ginn dat eng Kéier liesen. Jetzt, wann du wëll, also ech probier mäin mäin Gehirn hei ze ze wann du wëlls no lénks sprangen. Drécks de op lénks. Dat kéint vläicht klappen. Wann mir ginn Game Over an dann kucke mer déi do hinzekréien. Also net schlecht fir elo schonn déi éischt Welt esou hei professionell ënnerwee ze sinn. Mee bon, all Ufank ass schwéier. Vläit gi mer nach professionelle Spiller enges Daags, ech weess et net. Hallo, ech demierkt d'Gehir ass gläich komplett um strugglen. Du wëlls erop. Ech probéieren, okay, lo. So. Da wësst der wisou ech kee Smash-Spiller gi sinn, well ech einfach ze blöd sinn déi Combo-Knäppercher ze drécken a just Mario Kart blann de Männerchers A kann drécken an heiansdo nach Kéieren riicht an. Okay, an ech weess net wéi ech dat do maachen soll. Oh Gott, schön Tikrut. Ja, wéi et geet, weess keen. Ech hunn Tikrut. Keng Ahnung wéi. Ass och egal. Mir hunn d'Level a weess Ech hunn iech si do. Äh, mäi Gehir ass net äh, kompatibel mat där Zeen anscheinend. Muss du also nee nach gëtt jo ass déi mat der Zäit, well esou Spiller scho laang net gespillt hunn. Mee mir dir hutt Entertainment, da kënnt Iech um Buedem brullen, dat dat net hikritt. Mee ech soll eng Kéier kritt alles hin. Also net opginn ass bëssen d'Motto vun deem äh, vun deem Projet hei. Wéi et ausgesäit, Hashtag no dem Motto, ne, déi Zäit a wëssen och do Bescheed. Äh, ja. Also ech hätt vläicht besser gehat haut an d'Stad Pokémon spillen ze goen, anstatt do esou äh, hei mol ukucken. Gutt, mir schenge bal géint der Schluss hei ze kommen vu vläit dësem Part. 45 Minutten, äh, kucke vläit awer dertëscht ze cutten, ech kucke mol. Dann gëtt dat bëssen Aarbecht. Ech hoffe mäi, oh, mäi Schneidprogramm packt dat hei iwwerhaapt. Sou, hei ass elo e Level, ech weess net, mir mussen do Knäppercher sichen. Ju, YOT kéint vläit Toy ëmgedréit sinn. Jo dach, d'Buschtawe mussen siche goen. Okay. So kommen sie bei mech. Ich muss auch vielleicht auch nicht seriö ënnerwee sinn. Okay. Ja, mir net allzu viel Zeit hei. Also. Dat schéckt okay, mir kréien dat hin. Da gi se hei all ran. Een, zwee. Okay, dat ass zwar cool Level. Ähm, mir hunn d'Këscht gepackt. Just, äh, mir hunn dann eben noch déi Zeechen do krut. Dat huet mer lo perséinlech gesot gutt gefall, war net allze schwiereg. Dat war do war méi schwiereg, well ech einfach do Motoriksproblem, wéi et ausgesäit, mam, mam, mam Control hunn. Also ech probéieren elo mol e bëssen Smash oder sou ze spillen, an ze kucken, ob ech do mat dem Knäppchen äh, vläit e Problem hunn oder sou. En huet effektiv vläit um um Gameland hat e gelidde, well ech hat e Jonken drop spille gelooss, den eng Kéier ze aggressiv ginn ass. Ech weess net. Okay, hei ass en aner Kolleg aggressiv. Ähm, am Sënn vun Okay, dat heescht, müssen do reagéieren. An dann äh, muss man dat 4 Mol kréien. Do lo oppassen, dat man den näischt op den Deckel kréien. Mol gespannt, ob do méi nach rof kënnt. Een ass e Schléngel, ee weess, wéini e muss. Äh okay, ech hunn awer hei, wéi et ausgesäit, bëssen eppes si liewen, oder? Dat hunn ech elo gemierkt, keng Ahnung. Lol, ech kann och, ech kann och selwer de Knäppchen drécken goen, esou gutt ass d'Spill programméiert. Ech mengt, sollen awer vläit net maachen. So. Ech hunn e krut, obwuel ech hat, ech hat gemengt, ech hätt d'Item éischter krut. Oh, do ass bësse méi ënnerwee. Awer ech kéint am Fong alles dodgen. Oh. Ik ka schloen. Okay, ech gesi wat, wat, wat Mario sollen duerstellen dann hei an dem do Deel. Dat sinn extra Liewe souzesoen. So, mir hunn awer gepackt. EKO hat mat a wéi et ausgesäit äh, hei beim Boss. Ja, den Donkey ass bësse salty. Ech sinn nach net allze vill salty. Ech hunn dee gepackt, awer ech sinn de Projet innerhalb vun 50 Minutten dann ze packen. A mir hätten dann hei, ëm Gottes Wëllen, mussen och do 5, mussen, däerfen net kaue goen, fir dat perfekt hinzekréien. Da géif ech soen, mir géifen dat nach probéieren, awer fir dat do perfekt ofzekréien, da gëtt awer wahrscheinlech eng Stonn. Dat hei wäert elo wahrscheinlech schonn Spoiler fir déi nächst Kéier sinn, jo. Den Donkey Kong Dschungel steet dann nächst Kéier am Programm. Mir kucken eben elo nach eng Kéier de Boss Level ze maachen an dann de Perfect Dingens hinzekréien. Also fir dat op First Try alles hinzekréien, Speedrun-méisseg. En interessant Spill, denken ech. Awer näischt fir mech. Ech mengen, dat hu mer haut definitiv gesinn. Sou, kann ech dann hei e bëssen derduerch scrollen, wat sou alles. Ah nee, dat ass just wat ech. Elo ass d'Fro, ob ech do meng 5. Meng 8 Männercher hunn oder meng 6 Männercher meng ech sinn et. Okay, dann hunn ech der just 4. Da kann ech hei rausgoen an ech muss dann déi déi 6 Männercher sich kann ech mat 4 dann probéieren. Ech es geet jo drëms net KO ze ginn. Probéiere mer mol einfach. Nach eng Kéier Boss Level. Also et ass scho cool, dass de Boss Level eng eng zweet Kéier kanns maachen. Hei war mol einfach bis en de Knäppche gedréckt huet. Da waarden mer of, da si mer ze blöd fir. So, mir mussen nach e bëssen an eiser Methodik üben, wéi et ausgesäit. So, nächsten Treffer, nix. Also dat do ka speedrun-méisseg ganz interessant ginn. Also das machbar. Also just hei vielleicht oppassen kann ech. Da ginn ech net getraff. Okay, da hat man Chance. So, und dann hätten wir da auch am Gold gepackt. Respektiv da perfekt am Gold. Äh, dat net soen. Ech giff da soen, fir den éischte Part war et dat hei. Ech soe Merci fir d'Nokucken an dann äh, am Fong wollt ech zwou Folgen ophuelen, mee ech mengen et gëtt just eng den Dag, eng de Weekend anscheinend gemeet, well ech um 3 Auer wollt äh, ophalen. Dofir Merci fir d'Nokucken, ech hoffen dir hat Entertainment an dann äh, gesi mer eis jo muer vläit nach eng Kéier, ne? An äh, dofir giff de Stream elo schonn a gudder Stënnchen ophalen, da drécke mer nach virun, da misst mer déi éischt Welt perfekt ofgeschlossen. Ob mer do elo eng kleng Cutscene kréien oder esou, ech weess net, ob mer eng Männche kréien. Anscheinend net. Nope. Also mir hunn dann Welt 1 gepackt, Mario a Co. Spielzeuge. Muss awer wierklech soen, ka sinn dat ech offline bëssen nach üben fir den nächste Part. Fir nächst Kéier dann bësse méi fit vläicht ze sinn. Ech si rusty, dat huet ee gemierkt. An ech probéieren nächst Kéier net méi esou esou rusty ze sinn. Wéi gesot, Merci fir d'Nokucken. Ech hoffen, et huet iech gefall. Ech hoffen, dir hutt Spaass drun an ech hoffen, dir suivéiert de Projet dann nach an Zukunft virun. Bis dann an ciao ciao.